Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Карантин ӕхгӕд ӕрцыд, скъолатӕ ӕрывнӕлдтой ахуырмӕ. Посты лӕггӕдтӕ. Хуссар Ирыстоны посты телеграфон службӕ йӕ куыст кӕны. Курдиатджын композитор. Абон йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Плиты Жанна. Грипп ӕмӕ вирусон низтӕй рынчынты нымӕц дзӕвгар кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы ахуырадон уагдӕттӕ ӕртӕ къуырийы дӕргъы уыдысты карантины. Ныр ахуырдзаутӕ уроктӕм куыд цӕттӕ сты, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана. Ӕртӕ къуыри карантины фӕстӕ скъолатӕ ӕмӕ сабидӕттӕ байгом кодтой сӕ дуӕрттӕ ӕмӕ сабитӕ ӕрӕвнӕлдтой ахуырмӕ. Я думаю, что учебу можно уже начать, и вот дети, которые болеют, они тоже будут поправляться. С утра мы обошли все классы вместе с нашим врачом Засеевой Ольгой и медсестрой. Выявили пять человек, которые болеют, пять учащихся. Им сделали назначение, и они отправлены домой. Остальные дети сидят на уроках, и учебный процесс продолжается. Скъолаты ахуыры процесс кӕй райдыдта ӕмӕ сабидӕтты куыстмӕ кӕй ӕрӕвнӕлдтой, уый фӕдыл ахуырады министрад кӕд официалон ӕгъдауӕй фехъусын кодта, уӕддӕр ахуырадон уагдӕттӕм ӕрбацыд цъус сывӕллӕттӕ, уӕлдайдӕр та сабидӕттӕм. Ныййарджытӕй бирӕтӕ нырма дӕр тӕрсынц сӕ сабитыл инфекцион низ куы бахӕца, уымӕй, кӕд дохтыртӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, рынчынты нымӕц дзӕвгар фӕкъаддӕр, уӕддӕр. Республикон рынчындоны поликлиникон хайады сӕргълӕууӕг Хӕныкъаты Лариса куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сӕм нырма дӕр ӕрбакӕнынц рынчын сывӕллӕттӕ, фӕлӕ сӕ нымӕц ӕртӕ къуыри размӕ куыд уыд, афтӕ бирӕ нал у. Сывӕллӕтты ӕрбацыдмӕ сарӕзтам дезинфекци, иуылдӕр группӕ ӕндӕрӕй, дуарӕй ӕндӕрӕй иуылдӕр дезинфекци кодтам. Сывӕллӕттӕн се рдӕг ам и, се рдӕг нырма ам нӕй, фӕлӕ сӕм адзырдтытӕ кодтам, афӕрстытӕ кодтам. Ис ма джы рынчынтӕ дӕр, фӕлӕ бирӕтӕ фадӕттӕ кӕмӕн уыдон сӕ нырма не рбакодтой, уӕд цымӕ дам хӕдзары бадой, бынтон рынчын аххос сын нӕу. Республикӕйы районты цалдӕр ахуырадон уагдонӕй дарддӕр иннӕты дӕр райдайдзӕн ахуырадон процесс. Ныр сывӕллӕтты хъӕуы цы рӕстӕг нӕ ахуыр кодтой, уыцы программӕ баххӕст кӕнын. Те образовательные организации, которые были на карантине до 8 числа, они все сегодня вышли на учебу, на работу. Учебный процесс восстановлен. Институту повышения квалификации учителей дано задание еще до перед введением карантина с тем, чтобы они предприняли ряд мер, чтобы успеть освоить образовательную программу в сжатые сроки. Цӕмӕй вирусон низтӕ ногӕй мауал апарахат уой, уый тыххӕй ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы уавӕрмӕ хъус дарын ӕмӕ рынчын сывӕллӕтты скъолатӕм ӕмӕ сабидӕттӕм ма рвитын. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт цӕуы уазӕгдон Ирыстон, хынцын цӕуынц ӕппӕт нырыккон домӕнтӕ. Йӕ арӕзтады фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Отта Талионы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Уазӕгдон Ирыстоны арӕзтад кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Раздӕры зӕронд бӕстыхай арӕзт ӕрцыд 1935 азы. Аразджытӕн бантыст бӕстыхайӕн йӕ раздӕры хуыз бахъахъхъӕнын. Куыст цӕуы къӕлидортӕ фӕлындзыныл. Аразджытӕ ма ӕрхуыдтой специалистты дӕр, цӕмӕй сын бырд кӕной, цы дзаумӕттӕ дзы ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн, уыдон. По наружной работам у нас ведется покраска фасада, отделка декоративной короедом. Также у нас идет укладка брусчатки. Объекты арӕзтадыл кусы ӕвдай адӕймагы онг. Аразджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ сын проблемӕтӕ нӕй ӕмӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕнд кӕнынц мӕйы мгъуыдмӕ фӕуын. Объекты арӕзтадыл кусынц куыд бынӕттон, афтӕ ӕрхонгӕ специалисттӕ дӕр. Иумиаг сисгӕ объекты аргъ у 460 милуан сомы. Цхинвалы цӕрджытӕ райгонд сты, бӕстыхайӕн йӕ бакаст бахъахъхъӕд кӕй ӕрцыд, уымӕй. Дзӕбӕх у, уымӕн ӕмӕ историяйы мидӕг цы ис, ахӕм дзӕбӕх зданитӕ, уыдон хъуамӕ сӕ хуыз ма фесафой. Стӕй мӕнӕ памятник дӕр уыдис, кӕд чуй дӕр уже ницы афтӕ нӕ тынг рӕсугъд у. Йе рмидӕгӕй куыд уымӕн ницы дзурын, фӕлӕ дзурынц тынг дзӕбӕх там у. Мӕ тынг ӕхсызгон у Ирыстоны ахӕм дзӕбӕх уазӕгдонтӕ, ахӕм дзӕбӕх. Театртӕ кӕй сырӕзти, кӕй рӕзы, ноджы бирӕ цыдӕртӕ рӕзы, уый тынг ӕхсызгон у. Ногарӕзт уазӕгдоны бӕстыхай дзуапп дӕтдзӕн нырыккон домӕнтӕн, уыдзӕн дзы 43 номыры, уыдон нымӕцы президентон номыр ӕмӕ люкстӕ, уыдзӕн ма дзы ресторан, фитнес-зал ӕмӕ ӕндӕртӕ. Бӕстыхай та горӕт рӕсугъд кӕндзӕн йӕ аив бакастӕй. Оттаты Алена, Хъоцыты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы ахуыр кӕнынц алыхуызон ӕнӕмӕнгхъӕуӕг дӕсныйӕдтыл. Зӕгъӕм, хӕринаггӕнӕг, хуыйӕг, автомеханик, электрик. Ацы аз ма сӕм бафтыд ноджыдӕр иу професси. Уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллайы репортаж. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы ахуыр кӕнын райдыдтой тракторист-машинисты профессийыл. Хъӕууон хӕдзарады министрад бирӕпрофилон колледжимӕ иумӕ сарӕзтой ахуыры программӕ. Теори ахуыр кӕнынӕн ӕмхаст ӕрцыд 80 сахаты ӕмӕ практикӕйӕн та 100. У нас есть лицензия Министерства сельского хозяйства в тот же день здесь начнет обучение. У них есть и материальная база, и техническая, и теоретическая, и любая. Но если кто-то поступит, например, на агрономический факультет, он получит более широкое образование. Там будет и агрономическое, и пчеловодство, и трактороведение. Это я не знаю. Вот что можно еще больше желать, я не знаю. Бирӕпрофилон колледжы директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕууон хӕдзарады министрады тракторист-машинисты дӕсныйады курсытӕ бакӕныны фӕндыд, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны сӕрмагонд техникӕ чи скӕры, уыдонӕн сӕ фылдӕр ахӕм техникӕ скӕрыны фӕдыл гӕххӕттытӕ нӕй. Все это было направлено на то, чтобы вот эти трактористы, специалисты прошли вот эти курсы трехмесячные и получили удостоверение, что они имеют право работать на полях. Но никто не пришел. Теоретикон курсы программӕйы фӕлгӕтты ахуыры процессы хайадисджытӕ нырма сты цыппар, райсдзысты зонындзинӕдтӕ машинӕйы схемӕйы ӕмӕ цалцӕг кӕныны фӕдыл, афтӕ ма иууыл сӕйрагдӕр та сахуыр уыдзысты ӕдасдзинады уагӕвӕрд ӕххӕст кӕнын. Студентты ахуыр кӕндзӕн хъӕууон хӕдзарады министрадты механизацийы сӕйраг специалист Козаты Мурат. Будем обучать их по устройству тракторов, комбайнов, сельхозмашин. В основном сейчас мне дали только трактора, но будем обучать и по сельхозмашинам. И вот современные сельскохозяйственные машины много разновидностей выпускают сейчас. И будем обучать. Но без прав многие работают. Никто не имеет права работать без удостоверения тракториста-машиниста. Хуссар Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады къабазы трактористы професси у ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдӕр, уымӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы территорийыл хорз уавӕртӕ ис хъӕууон хӕдзарады райрӕзтӕн, фӕлӕ нӕм нӕй профессионалон кадртӕ, уый фӕстиуӕгӕн чи сахуыр кӕна ӕмӕ диплом чи райса, уыцы машинисттӕ уыдзысты хъӕугӕ. Бязырты Стелла, Цоциты Марианна, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Абон йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны ӕппӕт дунейы дӕр зындгонд композитор, пианисткӕ, Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Плиты Жанна. Зындгонд композиторы цард ӕмӕ сфӕлдыстады фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Абон зындгонд курдиатджын композитор Плиты Жаннӕйыл ӕххӕст кӕны 72 азы. Жанна у бирӕ ӕхсӕнадӕмон конкурсты уӕлахиздзау, Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг, Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон премийы лауреат, Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артисткӕ, ӕхсӕз симфонийы, опереттӕ, цалдӕр балеты, виолончелон концерттӕ ӕмӕ сонататы автор. Адӕмон артисткӕ йӕ профессионалон ахуырад райдыдта Цӕгат Ирыстоны аивӕдты ахуыргӕнӕндоны фортепианойы хайады. Уый фӕстӕ каст фӕцис Ленинграды консерваторийы фортепиано ӕмӕ композицийы дӕсныйад. Хайад иста бӕрзонд ӕхсӕнадӕмон музыкалон конкурсты. 2002 азы йын балет Арвы айдӕны тыххӕй лӕвӕрд ӕрцыд Уӕрӕсейы паддзахадон преми. У балеттӕ Фатима, Страсти по Эдему ӕмӕ Арвы айдӕны, оперӕ Дети солнца, оперӕ Хуры сывӕллӕттӕ, мюзикл Кӕмдӕр ирон лӕппутӕ зарынц-ы автор. автор. Музыкӕтӕ ныффыста ирон фӕндыр ӕмӕ оркестрты, бирӕнымӕц камерон вокалон, камерон инструменталон ӕмӕ хоры концерттӕн, спектакльтӕ ӕмӕ фильмтӕн. Афтӕ ма у цалдӕр хорзӕх чи райста, уыцы анимацион фильм Алӕмӕттаг уадындзы музыкӕйы автор дӕр. Жаннӕн йӕ творчество у тыхджын, бӕрзонд ӕмвӕзадыл тыхджын. Уый алы жанры дӕр фӕкуыста. Уже мӕнӕ современный композиторты творчество куы райдыдта, уыцы къалиайы бахаудта уый. Ӕмӕ йӕ музыкӕ ӕмӕ йӕ гармония абон дӕр бирӕ не мбары. Сложный йе взаг у уӕззау ӕвзаг, фӕлӕ музыканттӕ чи сты, мӕ чи фехъусы, мӕ чи бамбары, мӕ чи банкъары, уыдонӕй нал ферох кӕнын байдайынц. Йӕ хуыздӕр концерттӕй сӕ иу уагъд ӕрцыд 2006 азы Мӕскуыйы композиторты хӕдзары ахӕм номимӕ «Мад ӕмӕ фырты ныхас». Концерт уагъд ӕрцыд йӕ ӕдзард хъӕбул, ӕвзонг композитор Ӕрсойты Артуры номыл. Уый фӕмард 2005 азы. Плиты Жаннӕн егъау мастӕнгарӕнтӕ бавзарын кодта йӕ хъӕбулы амӕлӕты рис. Ӕнцойады фӕрӕз агуырдта куысты. Августы цауты фӕстӕ-иу Жанна хӕрзаудӕн концертимӕ арӕх ӕрцыд Хуссар Ирыстонмӕ. 2016 азы Жанна бахауд рынчындонмӕ. Дыууӕ мӕйы бӕрц уыд Мӕскуыйы рынчындӕттӕй сӕ иуы. Ныр ис Хуссар Ирыстоны ивгъуыд адӕмы хъусдарды бын. Зынгонд композитор ӕнӕниздзинадыл аудынц, лӕггад ын кӕнынц, кӕсынц ӕм, рӕвдауынц ӕй. Ӕмӕ йын мӕ зӕрдӕ дӕр зӕгъы, цӕмӕй ӕввахс рӕстӕджы сынӕниз уа. Тыбылты Эльвира Харибаты Арнольд Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Дон фыццӕгӕм ӕнусы адӕм кӕд фылдӕр пайда кӕнынц социалон хызӕгтӕй ӕмӕ посты телеграфы куыст, фӕлӕ мах уӕддӕр йӕ ахадындзинад нӕ сафы. Ацы службӕ нӕ бӕстӕйы йӕ куыст куыд ӕххӕст кӕны ӕмӕ сын цы проблемӕтӕ ис, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсе куы банымадта, уӕд нӕ республикӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты комитетты хсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд, кӕцыйы фӕлгӕтты Хуссар Ирыстоны багонд ӕрцыд Уӕрӕсейы посты хайад. Ацы хайад бынӕттон посты телеграфы службӕйы лӕггӕдты ӕмрӕнг йӕхи тыхтӕй нӕ республикӕмӕ ласы мыхуыры рауагъдӕттӕ, телтӕ ӕмӕ посты ӕрвитӕггӕгтӕ. Получаем письма с России, из-за границы тоже, то же самое посылки. Отправляем во все концы мира. У нас идет доставка мелких пакетов с Китая, но больше других пока у нас услуг нету по принятию и высылке посылок. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн бирӕ азты фӕстӕ фадат фӕзынд бандеролтӕ, ӕрвитӕггӕгтӕ ӕмӕ финансон фӕрӕзтӕ арвитын ӕмӕ райсынӕн, афтӕ ма посты ӕндӕр лӕггӕдтӕй дӕр пайда кӕнынӕн. Нӕ республикӕйӕн рахицӕнгонд ӕрцыд рӕстӕгмӕйы телеграфон индекс ӕмӕ нымадӕй фӕстӕмӕ телтӕ ӕрвыст цӕуынц хицӕн грифы бын. Ома сыл фыст вӕййы Республикӕ Хуссар Ирыстон, горӕт Цхинвал. Куыд Уӕрӕсейы цыфӕнды посты хайады дӕр, афтӕ махмӕ дӕр пайдагӕнӕн ис посты лӕггӕдты ӕппӕт хуызтӕй. Обслуживание пенсионеров, как наши почтальонки несут им по домам, точно так же и у нас вот по месту требования. И обслуживаем детские пособия. То же самое наши почтальонки их и обслуживают, и по месту до востребования приходят, забирают. Ну и, соответственно, наши газеты. Постхӕссӕгӕн иудадзыгдӕр ис бирӕ куыст. Сӕрдӕй зымӕгӕй зилынц уынгты ӕмӕ уарынц газеттӕ, журналтӕ, пенситӕ, сывӕллӕтты пособитӕ, закъазгонд фыстӕджытӕ. Сӕйраг почтамты кусы ӕнудӕс постхӕссӕджы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ бирӕ не сты, ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн иуӕй-иу хатт посты ӕрвитӕггӕгтӕ афоныл нӕ фӕхӕццӕ вӕййынц бынатмӕ. Кӕд постхӕсджытӕ сӕ куыст цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕнынц, уӕддӕр. Постхӕссӕджы куыст кӕнынц ахӕм адӕм, ӕрмӕстдӕр йӕ куыстыл ӕнувыд чи у, уыдон, ӕмӕ куы ӕмбара, цӕусбардзинадыл ис, уый. Посты телеграфы службӕйы ис проблемӕтӕ дӕр. Саскъуыддзаг кӕнынӕн та хъӕуы финансон фӕрӕзтӕ. Проблемӕтӕ сын ис транспортимӕ. Хъыгагӕн сӕм ис ӕрмӕстдӕр иу машинӕ ӕмӕ ацы хъуыддаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ведомствойы куыстыл хуыздӕрырдӕм не ндавы. Куыд постхӕсджытӕ, афтӕ цӕрджытӕн дӕр ис къуылымпыдзинӕдтӕ бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты ӕмӕ сӕрмагонд хӕдзӕртты дӕр. Посты цытджытӕ кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ районты посты бастдзинадӕн нӕй бӕстыхӕйттӕ. Паддзахадон минӕварон куыст куыстуат Посты телеграфы службӕйы директоры хӕдивӕг Джиоты Диананы куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ сӕм хатынц ӕрмӕстдӕр иугай адӕймӕгтӕ. Зӕгъгӕ, ныр адӕм информациимӕ зонгӕ кӕнын телефонты, ацы хъуыддаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, у ӕнцондӕр ӕмӕ тагъддӕр. Посты лӕггӕдтӕй ма сӕйраджыдӕр фӕпайда кӕнынц организацитӕ, заказгонд фыстӕджытӕ куы фервитынц, ӕрмӕстдӕр уӕд. Четкъоты Регинӕ, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд. Абон. 10 февралы Уӕрӕсейы банысан кӕнынц дипломатон кусӕджы бӕрӕгбонӕй. Уӕрӕсейы Федерацийы президенты барамындмӕ гӕсгӕ ацы бон нысан кӕнынц 2000 дыккӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Гуыбузты Агуындӕ. Хуссар Ирыстоны рауагъдонтӕн алаз дӕр фадат вӕййы Мӕскуыйы ӕхсӕнадӕмон ахастыты паддзахадон институтмӕ ахуырмӕ бацӕуынӕн. Ахуыр фӕуыны фӕстӕ уыдонӕй бирӕтӕ ӕрыздӕхынц сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Цыхуырбаты Александра у, райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрыздӕхыныл хъуыды дӕр чи нӕ кодта, уыдонӕй сӕ иу ӕмӕ ныр кусы Ирыстоны хӕрзӕбонӕн. Ӕвзонг адӕймаг у нӕ республикӕйы перспективондӕр дипломаттӕй сӕ иу. Ӕхсӕнадӕмон ахастыты фӕдыл дӕсныйад райсыны фӕстӕ каст фӕцис бакалавриат. Уый фӕстӕ дӕр адарддӕр кодта йӕ ахуыр ӕмӕ схызт магистры ӕмвӕзадмӕ дӕр. Александра куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уый алы хатт дӕр зыдта йӕ фидӕны професси дипломатиимӕ баст кӕй уыдзӕн, уый. У нас немного династический, наверное, момент здесь. Мой отец работает в МИДе ну, практически с самого начала. Мама какое-то время тоже здесь работала. Поэтому я всегда как-то вот наблюдала за их работой. Мне всегда это казалось очень интересным, мне всегда хотелось больше об этом знать и как-то вот участвовать. Цасдӕр рӕстӕг Александра акуыста Мӕскуыйы, уыд информацион агентад «Спутник Москвайы» ӕмӕ фӕстӕдӕр та ИТАРТАС-ы журналист. Фӕлӕ фӕстӕдӕр аскъуыддзаг кодта йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрыздӕхын. Хуссар Ирыстоны уайтагъддӕр ссардта куысты бынат. Ближе к концу 2017 года я решила, что хватит с меня, пора возвращаться домой. Вот. Вернулась сюда, и это было просто какое-то везение, потому что казалось, что буквально вот в ту же неделю, за несколько дней до моего возвращения, освободилось место. Мне позвонили, сказали, так и так, приходи. Ну вот я пришла. Ныр Александра кусы ӕддагполитикон ведомствӕйы информацион-аналитикон управленийы зоны англисаг, немыцаг ӕмӕ испайнаг ӕвзӕгтӕ. Нӕ республикӕмӕ фӕсарӕнтӕй уазджытӕ куы рцӕуы, уӕд феххӕст кӕны тӕлмацгӕнӕджы хӕстӕ. Всегда интересно, во-первых, то, что приходится работать с большими объемами информации, и так или иначе приходится учиться анализировать ее. Вот это, наверное, это и интересно, и полезно. Несомненно, то, что встречи с большим количеством интересных людей, возможностей для роста в этой сфере, несмотря на то, что обычно говорят, что, может быть, там карьеру сложно построить на госслужбе, но как минимум для личного роста возможностей они не ограничены абсолютно. Уӕрӕсейы уӕлдӕр профилон ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ бацӕуынӕн Хуссар Ирыстоны рауагъдонтӕн фадат фӕзынд 2010 азӕй фӕстӕмӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ алы аз дӕр нӕ абитуриенттӕн бынӕттӕ рахицӕнгонд ӕрцӕуынц Мӕскуыйы ӕхсӕнадӕмон ахастыты паддзахадон институты ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы мидхъуыддӕгты министрады дипломатон академийы. Гобозты Агуындӕ Куыдзеты Азӕмӕты информацион рауагъд. Абон. Ӕстӕм февралы Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны минӕварад хайад райста дыууынӕм зымӕгон дипломатон хъӕзтыты Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады клуб Moscow Country Club-ы. Традицион спортивон бӕрӕгбоны нысан уыд дипломатон кусӕджы боны цытӕн. Мадзалы хайад райстой Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады къухдариуӕгад, Уӕрӕсемӕ аккредитацигонд дипломатон мисситы сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ кусджытӕ, зындгонд спортсментӕ ӕмӕ культурӕйы архайджытӕ. Хуссар Ирыстоны минӕварады командӕ мини-футболӕй фӕуӕлахиз Германы минӕварадыл 1-0 хыгъдӕй ӕмӕ бацахста ӕртыккаг бынат. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.